Mog bagir torfóttu Busidongor mazé hódor biyót zulúm gorédde, ze zulúmor duara Rohingya basi faredde héndilla namumkin, héndilla gorí ehónor thaimor mazé zulúm gorédde, híinor sobab loi. Ar hás gorí ene sóbbiyo de Aikkafor mazé militari hámla loi ene héndilla Mog ókkolor moot óiye de, híinor sobab loi enar. Ar Bangladecor refugee kemfor mazé héndilla RAF-or torfóttu operation salai ene ziín dahait ókkol asé, gunda ókkol asé, itará dóri ene greftar goijjé de, híinor sobab loi. Ar Yumanot de hás gorí ene héndilla Israel loi enar, ar hás gorí Iran loi enar, Gaza loi, sára tin dece, sair dece héndilla bazabazi óiye de, híinor kessú maramari soler de, híinor kessú sobab loi enar. Sáhadre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, muggu bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acarir. Aijja óilde 16 tarík, 6 mac, 2025. Mor ador bái, hás gorí añí Busidongor mazé ze ekkán Yenchong buli hoina fara asé, enor mazé tokriban ódor biyót Mog bagittu zulúm gorónor duara héndilla kessú kessú Rohingya ókkol yar agottún héndilla fara eri diyéna bilor mazé háli thambu bani táikke de héndilla Rohingya ókkolore kessú manúic wafes górot zaito dile ar kessú manúic górot zaito no de. Héndilla górot zaito diyé de híinore héndilla gór duar bángi suri héndilla Mog bagir torfóttu beggín loi giyói, ar kessú accíl de górgan be baki accíl de. Doroza muñoti kúli loi giyói de héndilla góror ókkolore ítara matta hón gorí enar, tura tura matta hón gorí mac 2 mac 3 mac háni gorí guzori no tara, aró matta héndilla górttu neli zaibálla buli hoina Mog bagir torfóttu oral diye hoddé héndilla dahá zar. Ar hás gorí na Busidongor fottí ekkán farar mazé, fottí ekkán farattú héndilla manúic ókkol Mog bagir mazé gola foribó. Ar zodi Mog bagir zodi no goler en zodi hoódde óile héndilla ziín fucá ola ókkol asé, ítara fucá diyanar héndilla hoek dinolla no zai faribó. Mog bagiye bos thiañ foicá hái baade zetóma thiañ hái óibo, 100, 200 óile mata, aró mata Two Mile Line-or torfóttu oral diye de, tuáñrattú hámaka za foribó buli héndilla Rohingya ókkolore zobordosti gorí zulúm gorí enar fucá olaye fucá sára fucá ola beggín dóri loi zargói. Ar bas hás gorí enar bec bák ziín gorib guraba ziín manúic ókkol asé, híinor ódor biyót Mog bagir torfóttu zulúm gorér, ar Rohingya ziín tabbegiri gorédde asé Mog bagir loi ene, ítara yó ódor biyót ki gorér, zulúm gorédde héndilla dahá zar. Ar hás gorí Busidongor mazé ekkán Razar Fara buli hoina mosóit asé, héndilla mosóit ar bodda bodda héndilla 10-20 háni muñoti hoborostán, héndilla bodda bodda hoborostán ókkol, bodda bodda mosóit ókkol ekkán muñoti Busidongor mazé no raké, saf gorí Islamor dormor babote name nicána saf gorí Mog bagir torfóttu mithai félaiye. Ar madrasa ókkol, ar mottof ókkol, ar bodda bodda ziín mosóit ókkol asé, beggín foijjonto héndilla saf gorí name nicána mithai félaiye, baáre surote Islamor honó fara nái buli hoina héndilla forobottí zodi baáre decor maincé zodi héndilla zodi Busidongor mazé honó din zodi midiyar sáte héndilla zodi cek goríbolla goille zodi hoódde óile Islamor honó ekkán name nicána no táke héndilla gorí tara nam foijjonto buzai félaibolla Mog bagir torfóttu kucíc gorér, kucíc gorát asé de héndilla yó dahá zar. Mor ador bái, hás gorí na aró héndilla 1 lombor ekka, 2 lombor ekka, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor foijjonto ekka ziín asé Busidongor mazé. Iínottú aró matta héndilla Mog bagir torfóttu oral diye de, hás gorí na ziín Mog loi ene héndilla Rohingya loi enar, ar Hindu loi enar, ar dhoilla bodhoilla koum loi ene miyai zoi manúic asé de ér bútore. 1 lombor óite 5 lombor ekkor bútore ziín manúic ókkol asé, manúic iín Rohingya Musolman ziín asé, iín ekzon bái táki no fare, beggúnottú neli enar, tuáñra zige zeçé suga háne zikká dekí ikká zogói, ar bilor mazé háli zai ene héndilla thambu bani táko goi buli héndilla Mog bagir torfóttu, Two Mile Line-or torfóttu oral diye buli héndilla ziín Mog bagir nimremu buzi ókkol, saizi ókkol, zimmadar ókkol banai diye de asé, ítarar torfóttu héndilla dhoilla bodhoilla firika loi enar zulúm ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte tarar torfóttu hoitó sáte tuáñra kola ókkolor zaga no, iín óile Busidong óile tuáñra kola ókkolor zaga no, iín óile Rekai ókkolor zaga, en hoina aró mane ki ítarar uldha sidha hotá, zetará suala sali goré tará aró mara tara gorí ene héndilla 2-4 din bon gorí rakí bade héndilla 5 lak, 6 lak, 4 lak héndilla thiañ ókkol gunari loi ene héndilla nimrem modde buzi saizor torfóttun héndilla gorí rakí ene eri de hoddé héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte tarar torfóttu hoitó sáte Musolman eçé ziín asé, hé Busidongor mazé ekzon táki no fare, Musolman hoddé na Busidong hoddé Musolman no, tuáñra suga háne zikká dekí ikká zogói buli héndilla Two Mile Line-or torfóttu oral diye buli hoina héndilla buzi ókkolottu zulúm gorédde. Mor ador bái, ene héndilla zulúm goré Busidongor mazé ze zulúmor duara manúic ókkolottún ziín bilor mazé háli thambu bani táikke de asé, ehón noiya already ziín afadoto farar mazé mac 2 macolla táikke de asé, iínoré aró matta neli zaito hoiyé de híinoré héndilla nela di di théri góttu zai na théri théri nela di de Mog bagir torfóttun bilor mazé háli héndilla 14 at, 15 at, 16 at foijjonto zaga ókkol de ek femili ókkolore. Femili iba 16 at zagar mazé, 15 at, 14 at zagar mazé táka foribó buli héndilla Mog bagir torfóttun elan gorédde héndilla dahá zar. Aró sáte sáte tarar torfóttu hoitó sáte zodi tuáñra zodi 20 ator bútore zodi sógor bainno gór iín aró matta báñgi felaiyum buli héndilla Mog bagir torfóttu dómki dedde héndilla dahá zar. Ala 16 zagar mazé zodi uggúa háta uggúa fua duwá maa baf duizon héndilla tin zon óile tái faribó 16 zagar mazé. Ar 16 zagar mazé keéngorí enor héndilla 10 zon, 12 zon manúic asé uggúa femilir mazé, háñt zon, añctho zon, no zon, 10 zon dór manúic asé, ítara keéngorí tákibo? Ar táke de táke héndilla zaga zobinoré usol gorí enor héndilla meçi boi enor usol gorí enor faní nuçe fangori héndilla gorí enor bilor mazé háli tambu bani táke de héçe manúic ókkolottu gaa fesara ói enor honó dabai cótor elac no far, thaimor uore hána no far, thaimor uore dabai no far de inolla buli enor ar hosra faní lekkala foredde inolla buli enor hás gorí Rohingya zatittú beci usúk ódde héndilla gaa fesara ói enor beca beci manúic ókkol duk tokolif far, ar din bodin manúic ókkol mori zargói de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gorí enor hotá iín óile beggún uggúa Busidongottún kessú Rohingya ókkol ala network nai de hénolla buli hénor Busidongor network sak gorí mari félai de Mog bagir torfóttu, hínolla buli hénor honekkán social mediar mazé Rohingya zatir information zanai no fare de hénolla buli hénor tara special bábe héndilla beci hosto gorí dure arekkán zagar mazé sofor ói ene héndilla gorí enor tara information zanai ene héndilla Rohingya zati ókkolor hóbor ókkol zana de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gorí tarar nam ó no hoi ar tara oinno zagar mazé mane ki information zanai de zagar nam ó no hoi. Tó baradar báin, aró sáte sáte hás gorí enor héndilla ICAP or mazé de SoO or mazé hás gorí enor héndilla Mog bagi loi ene military loi maramari ói ene tokriban beci manúic ókkol ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttu héndilla iskul foribálla, military torfóttu iskul foribálla yó óhoral dilo, lekin ehón héndilla Mog bagi loi ene military loi tara dunú dormiyanor mazé maramari ór buli ene bar surote tara iskul ókkolor mazé héndilla hamla gorer. Ar hás gorí ene héndilla mosóid, ar héndilla madrasa, ar héndilla Torokiyang hín hín zaga hínor mazé hamla goronor dóre héndilla beca beci manúic ókkol ar luksanor, ar din bodin military ókkole héndilla lorai bon goijjé buli hoi ene elan gorí baade din bodin héndilla Mog bagi ókkolore hamla gorí, ar Mog bagi military din bodin hamla gorí, bar surote Rohingya ókkol bar beca beci mori zargói de héndilla yó dahá zar. Ar héndilla goru sorai táke de héndilla Rohingya ókkolor théngor mazé, átor mazé guli fori enor beca beci duk far, ar honó dabai cót gorí no fare. Héndilla yó gota hailla ziba ítara maramari goijjé de síbar mazé héndilla só zon foijjonto Rohingya ókkolor gaar mazé guli fori enor beca beci duk far de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí gorur gaat foijjonto de héndilla guli cítka fori enor goru foijjonto duk faiye hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, aró sáte sáte hás gorí enor Bangladecor mazé Busidongottú kessú manúic ókkole héndilla zulum sita bordac gorí no fare, Mog bagi zulum gorer de bordac gorí no fare, Mondu Busidongottú ar hás gorí enor zaga inottú kessú manúic ókkol Bangladecor mazé enor sáhara de héndilla kessú manúic ókkolore Bangladecor zin dahait ókkol asé ar gunda ókkol asé, ítara loi ar kessú Rohingya gunda ókkol mili enor zin over tablet bese, WY gaza nisa afin bese de héndilla kessú manúic ókkol mili enor tarar loi ene héndilla hono hobar manúic ókkolore refor fucák fini enor, nokoli fucák fini enor, ar MBB fulicor héndilla nokoli fucák ókkol fini enor manúic ókkolore de góre góre dhaki dhaki loi zai enor héndilla mane ki tore gari giyar loi za foribo, thanar loi za foribo, tore thanar mazé dhaker buli hoi, falana giyar dhaker buli hoi, héndilla gorí manúic ókkolore góttu nela loi zai enor foroborti manúic inore beci aga mura bútore loi zai héndilla gorí enor kidnap gorer, ar hás gorí ene meçir tole gola gola ene héndilla kidnap gorer de héndilla manúic ókkolore hás gorí Bangladecor refor torfóttu héndilla ze ekkán Moricca buli hoi, Moriccar bútore héndilla murar bútore operation solanor duara héndilla 250 foijjonto MBB fulic loi ene ref loi fúañti operation solanor duara héndilla zin manúic ókkolore kidnap goríbolla loi giyé de asé manúic ine zano faicce, ar héndilla kidnap ókkolore dóra háiye buli héndilla Bangladecor MBB fulicor torfóttu de refor torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Aró sáte sáte tara héndilla oinno zagat héndilla operation solai de, héndilla Ukiya buli hoi, Ukiyar zin fahari zaga asé, héçe yó de tara operation solai de, bútore de héndilla kidnapper ókkole dóra háiye, ar zin kidnap goríbolla manúic loi giyé híba yó dóra háiye, ítara zan faicce, ar ítarare dóri loi ene zendilla Bangladecor hókumot action loba fore, héndilla action ókkol lobolla tara kucíc gorer de héndilla dahá zar. Ehónor thaimor mazé héndilla nokoli fucák fini fini enor Bangladecor refugee camp ottu hás gorí 15 lombor block, 1 lombor block, 3 lombor block, héndilla blocke blocke zai zai ene héndilla manúic ókkolore mane ki fulice dhaker buli hoi ene, ref loi zargói buli hoi ene, héndilla gorí enor loi zai ene góttu nela enor foroborti góror family ókkolore call marar de enor, oi tor zamaire añára kidnap goríbolla ainní de, edún edún thiañ de, 10 lak, 5 lak, 15 lak thiañ de, Bangla thiañ de, hoi enor zulum gorí gorí thiañ ókkol uddár gorer de hínore héndilla Bangladecor refor torfóttu tasarak gorí ene ehónor thaimor mazé malumat ókkol loi loi ene héndilla beci beci manúic ókkolore gereftar gorer de héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene beci bodda bodda fura héndilla dahait ókkol 10 wan, 11 wan, 15 wan, 16 wan, 20 wan case loi loi ene duñrer de héndilla dahait ókkol Bangladecor héndilla refor torfóttu de, BGB torfóttu dóri faijje buli hoi ene tarar torfóttu Cox's Bazar de Teknafer elakar bútottu manúic ókkol dóijje buli tarar torfóttu elan goijje héndilla dahá zar. Baradar báin, hás gorí enor tara operation solar de inor mazé Manúic ókkol, ezzon zodi dóri faijje kinna abar hítattún hoón zagamma operation goijjé de, ítara hoón zagamma kidnap goijjé de, ar hodún sáñte aiccíl, beggún sobut gorí baade hé de tara ar zagat zaine tara operation saladde, héen Allah buli ene manúic ki adde, beci bák dóra hádde, héndilla dahá zar. Baradar bái, enare sáñte sáñte hás gorí enar Israel loi enar héndilla Iran loi enar zibá hámla goijjé, aró matta héndilla gota hailla raitta to héndilla hámla goijjé de, híbar mazé héndilla Israelor héndilla rajdánor mazé zai ene beca beci mani plastic missile ókkol fori ene héndilla hona haban bum ókkol maranor duara beca beci luksan óiye. Ar Israelor ze ekkán high zenan bodda university college asé, college ot foijjonto zai ene héndilla Iranor missile ókkol fori ene héndilla beca beci luksan óiye. Ar hás gorí ene college foijjonto bángi suri lutfat ói giyé. Ar hás gorí ene héndilla Israelor torfóttun beci luksan óiye de héndilla dahá zar gota hailla zibá raitta hámla goijjé de íba. Aró sáñte sáñte héndilla Israel gota hailla yó héndilla zin Gazar mazé manúic ókkolore hána dedde asé, héndilla zagar mazé operation solai ene hás gorí tin zon foijjonto Gazar manúic ókkolor moot óiye, aró héndilla háit zon foijjonto manúic ókkolore operation solai de íbar mazé háit zon foijjonto manúic ókkol gáil óiye buli héne héndilla report, Al Jazeera report mutabek zanadde héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene ehónor thaimor mazé Israel loi ene Iran loi ene maramari soler de héçe foijjonto de Gazare tara de din bodin hámla ókkol din bodin héndilla maredde héndilla dahá zar, din bodin hámla ókkol goredde héndilla dahá zar. Ehónor thaimor mazé zodi Irane hámla gorí enar honó uggwá héndilla Gazar maincóre añcai faredde nái, kintu lekin gota hailla raitta zibá hámla goijjé de asé íbar mazé héndilla Iranor missile ókkol zai ene zetómma Israelor rajdánor mazé zetómma zai ene fora cúru goijjé, to héndilla Gazar maincé kissú, mani ki social mediar mazé añci añci video ókkol tuli ene héndilla kúci goredde héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene Gazar maincóre héndilla zulum gorer, hána lanar mazé ar marar mazé nohó nohó, hána lanar mazé foijjonto héndilla giyé de héçe foijjonto kir ulda sida maitte zodi hoó de óile héddur mazé hátiyar solai ene mari feledde na, onora suge dekór. Din bodin Gazar mazé 50 zon, 20 zon, 30 zon, 200, 100, 150 manúic ókkol gáilor morer, ar honó morar honó zaga nái, ar manúic ókkol gáilor honó simana nái. Héndilla gorí enar hona haban Israelor torfóttu zulum goredde héndilla dahá zar. Baradar bái, hás gorí ene aró uggwá héndilla Houthi group-or manúic uggwá héndilla Yemenor mazé yó héndilla Iran, Israelor torfóttun hámla gorí ene héndilla manúic uggwár moot óiye de héndilla dahá zar. Gota hailla zibá hámla goijjé de asé héndilla Israelor torfóttun, Yemenor mazé héndilla hámla goijjé de íbar mazé hás gorí ene héndilla Yemenor Houthi group-or uggwá zimmadar mara giyé buli héne tarar torfóttun héndilla hóbor mazé lekké de héndilla dahá zar. To baradar bái, hás gorí ene Iranolla buli hénar, Yemenolla buli hénar onora beci dua goríba. Iran edde Yemene zeddún Gazar mazé zeddún modot gorón asé, eddún be modot goijjé de. Zodi Iran loi ene zodi oso héndilla hona haban Yemen loi zodi duni dece zodi modot no goitto, Israel zodi no marito, etodin no lagito Gazare, 6 macor bútore Gazare gura kobza gorí enar hona haban ítara Israelor dec bana cúru gorí felaito, etodine foundation tara cúru goitto, buijjó né? Te Iran loi enar héndilla Yemen loi duni decor torfóttu maranor duara, bodda bodda jaház ókkol Yemenor torfóttu fúrai donor duara, ar Iranor torfóttu din bodin hámla goronor duara, aijja Gaza zeddúr ekkán accá gorí zennan baki asé na, eddúr baki asé de. Foroborti hénnanor babote, duni decor babote héndilla faisala nile bode héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene Iranolla beggún ekka dua goríbolla accá gorí. To baradar bái, aijja ar hóbor loi dóro na faradar beggúne dua goríba. Ar bái, inde to bála lage hoile Arsan News TV mazé subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad. Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.